Võrrandisüsteemi lahendamine asendusvõttega. Selleks, et asendusvõttest paremat ülevaadet saada, teeme 2 näidet. Esimene näide. 6x pluss y võrdub -7. 5x pluss 3 y võrdub 5. Esimese asjana tuleb meil avaldada kas x või y. Ja me peame nüüd valima ka esimesest võrrandist või teisest võrrandist selle tundmatu. Ja otsustamise teeb meil lihtsaks see, me valime selle tundmatu, mille ees ühtegi arvu ei ole. Praegu ei ole y ees mitte ühtegi arvu, siis on meil lihtne avaldada esimesest võrrandist tundmatu y. Kirjutame esimese võrrandi uuesti välja ja avaldame y. Selleks, et y-t avaldada, on meil vaja y-ga mitte seotud liikmed viia teisele poole. Hetkel on selleks 6x ja me tõstame ta vasakult poolt võrdusmärgist paremale poole. Ja vasakule poole jääb ainult y. Y võrdub -7 ja kui me pluss 6x viime teisele poole, muutub ta -6x. Meil on y avaldatud ja me saime avaldise -7 -6x. Kuna me esimesest võrrandist avaldasime y, siis nüüd see y väärtus, mis me saime -7 -6x, me paneme teise võrrandisse y asemele. Kirjutame uuesti teise võrrandi välja, 5x pluss 3y võrdub 5. Y asemele paneme avaldise -7 -6x. 5x pluss 3 korda ja nüüd me ei kasuta siis enam seda kasti, mis me tegime avaldise ümber, vaid me paneme selle siia nüüd sulgudesse. -7 -6x ja võrdub 5. Enam meil selles võrrandis y-t ei ole. Avame sulud, korrutame läbi sulud miinus või sulud 3-ga, 3 korda -7 ja 3 korda -6x. Nüüd on meil vaja ära lahendada võrrand. X-id jäävad meil vasakule poole võrdusmärki ja ilma x-ita liikmed paremale, ehk me peame -21 ära viima teisele poole. Me saame vastuseks pluss 21. Võtame ühesugused liikmed kokku. -13x on võrdne 26-ga. Jagame läbi x-i ees oleva arvuga. Saame x-i väärtuseks -2. Nüüd tuleb meil see -2 asendada x-i asemele, et leida y väärtus. Kui liitmisvõttes me tegime seda esimeses võrrandis, kirjutasime esimese võrrandi välja, asendasime x-i -2-ga ja leidsime y. Siis nüüd me seda tegema ei pea, sellepärast, et meil on juba avaldatud y. Y on meil -7 -6x ja me paneme selle -2 nüüd siia x-i asemele. Y võrdub -7 -6 korda -2. Korrutame -6 ja -2 omavahel, -7
pluss 12. Võtame -7 ja 12 kokku, saame y on võrdne 5-ga. Nüüd on meil käes nii x-i kui ka y väärtus ja kirjutame vastuse. X on võrdne -2-ga ja y on võrdne 5-ga. Järgmiseks võtame natukene raskema näite. Näide 2. 8x pluss 3y võrdub -2. 2x pluss 4y võrdub -20. Esimese asjana meil tuleb avaldada tundmatu. Kui me vaatame neid kahte võrrandit, siis siin ei ole meil sellist tundmatut, mille ees arvu poleks. X ees on 8, Y ees on 3, X ees on 2, Y ees on 4. Ja teine näpunäide on see, et me võtame selle tundmatu, mille ees on arv 2. Kuna 2-ga on meil kõiki arve lihtsam jagada. Ehk me valime teise võrrandi ja avaldame teisest võrrandist tundmatu x-i. 2x pluss 4y võrdub -20. X-i avaldamiseks on vaja y-ga liikmed viia paremale poole võrdusmärki -20 -4y. Praegu meil x veel avaldatud ei ole, sellepärast et x ees on arv 2. Me peame võrrandi kõik liikmed läbi jagama selle arvuga, mis siin x ees on. 2x me jagame 2-ga, saame x-i, -20 jagame 2-ga ja -4y jagame ka 2-ga. Ja me saime, et x on võrdne -10 -2y. Meil on x avaldatud ja me tegime seda teisest võrrandist. Nüüd me võtame selle avaldise, mis me saime ja paneme esimesse võrrandisse x-i asemele. Kirjutame esimese võrrandi välja 8x pluss 3y võrdub -2 ja asendame x-i nüüd oma avaldisega. 8 korda, enam ei teeme me kasti, vaid kasti asendame sulgudega -10 -2y ja veel juurde pluss 3y võrdub -2. Siin tuleb meil nüüd sulg 8-ga läbi korrutada. 8 korda -10, 8 korda -2y ja lõppu pluss 3y võrdub -2. Y-ga liikmed jäävad vasakule poole ja ilma Y-ta liikmed liiguvad paremale poole. Ehk -80 viime paremale poole on +80. Võtame ühesugused liikmed kokku. -16 pluss 3y, -13y, -2 pluss 80, saame 78. Jagame võrrandi mõlemad pooled selle arvuga, mis on meil x-i ees, ehk y ees, ehk -13. Saame y võrdub -6. Nüüd on meil y väärtus käes, see on -6 ja me asendame selle -6 nüüd siia y asemele, kus meil oli x avaldatud. Ehk me ei pea enam võtma siit tehtest võrrandeid ja hakkama seal asendama. Me saame kohe kirjutada, et x on võrdne -10 -2 korda ja võtame oma y väärtuse -6. Korrutame ära -2 korda -6, -10 pluss 12. Võtame -10 ja pluss 12 kokku,
saame x-i väärtuseks 2. X on 2, Y on -6. Paneme vastuse kirja. X on võrdne 2 ja Y on võrdne -6.